Bwana, karibu tena. Ninaitwa Motoka. Kwenye hii video tutaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza kutengeneza simple cover kama hii unaiona. Ni jinsi gani inakuwa, fuatana nami hadi mwisho wa tutorial. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yangu, basi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuzidi kupata content mbalimbali kuhusiana na graphics ninapokuwa nikiupload video zangu. Ukishafungua picha yako kama hivyo, njoo insert layer. Nitakuja, nitabofya mahali hapa, nitachagua rectangular tu. Alafu nitakuja, nitachora kwa ukubwa huu hapa. Alafu nitakuja, nitaipunguza kidogo hivi, at least ili jicho lisiwe obstructed. Nikishachagua kama hivyo ili lisiwe obstructed, nitaklik OK. Alafu nitakachokifanya, nitakuja, nita-add text zangu. Nitakuja, nitachagua type 2 kama hivi. Alafu nitakuja click kama hivi. Mwandiko wangu nitakuja nitabadilisha. Acha nichague Popions. Popion nitakuja nitachange hapa rangi, nitaweka, acha niweke white. And then nitachagua from regular, nitakuja nitachoose black kama hivyo. Alafu nitakuja nitaandika stay. Nitaandika stay faithful. Alafu kwa chini nitakuja nitasema nitaandika keep believing, keep believing in God. Alafu nitakuja nitacustomize haya maneno yangu. Nitakuja kwanza nitaongeza size kwa ukubwa hapo vizuri. Nitakuja nitaweka mahali hapa. Alafu ili neno keep believing natamani lishuke chini kidogo. Natamani lishuke chini kidogo. Alafu nitakuja nitalipunguza ukubwa. Nitapunguza hadi hapo. Alafu neno hili God nitakuja nitaliongeza ukubwa liwe kubwa zaidi kidogo. Ile vivyo kwa kubwa sana. Nitakuja nita-add space. Nitachagua hapa kwenye character, nitakuja nita-add space at least hivyo kidogo. Alafu hili neno pia nitakuja nitaliongeza ukubwa kidogo at least lilingane na hicho kingine. Hili neno believe, acha nichague ili God ndio nipunguze kidogo kama hivi vizuri. Alafu haya juu nitakuja pia nita-adjust kidogo. Nitabakiza ukubwa huo. Nitasema acha yasogeleane kidogo kama hivi. Kama hivyo. Alafu hapa space pia nitakuja nitasema acha hili lipande hadi maeneo haya hapo. Nikishapanda kama hapo hivi, nitakuja nitakachokifanya, nitakuja nitabofya kwenye stay faithful text yangu layer. Nitakuja kwenye branding option kama hivyo. Nikishachagua kwenye branding option, nitakuja kwenye hiki kisehemu kinaitwa advanced branding option. Nikija kwenye fill opacity mimi nitashusha hadi 0 kabisa. Alafu kwenye knock out mimi nitakuja nitachoose shallow. Kisha choose shallow kama hivyo, nitakuja nitasema okay. Sasa nitakachokuja kukifanya, nitachukua ile yangu ya chini, nita hold shift, alafu nitaibofya hivi kuselect zote, alafu nitakuja nitapiga control G ku group. Nikisha group utaona nimepata effect kama hiyo. Sasa nikishaipata kama hiyo effect, utaona sasa the way kalivyo appear vizuri. Nitakachokuja kukifanya hapa, nitakuja nita-add vitext kadhaa. Nitakuja nita-choose text tu, nitakuja nitaandika hivi, alafu nitaandika neno arts. Nikishaandika neno arts, nitakuja nita-choose font nyingine. Favorite font zangu ziko hapa juu. Mimi nita-choose hii hapa inaitwa Austin. Nikisha-choose Austin, nitakuja nitaongeza size kidogo kama hivyo.
alafu nitakuja nitasign the white color vizuri. Nikishaweka hivyo at, nitakuja nitaadi tena ka text kingine, alafu nitaandika Joktan Motoka @gmail.com. Alafu nitakuja hii hapa nitachange pia font, nitakuja kwenye Bubblegums, mimi naipenda. Alafu Bubblegums nitakuja nitachoose bold italic kama hivi, alafu nitakuja nita reduce size kama hivi, good. Alafu kwenye color nitakuja nitachoose hapa, acha nichoose hapa inayoendana na modo wangu, alafu nitakuja nitaclick okay. Yes, kama hivyo, just simple. Kama kuna kitu umejifunza kwenye tutorial, basi kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe katika channel yangu. Tukutane kwa wakati mwingine. Asante.